Hoy también podemos asistir a esta reunión, culto general de esta mañana, y por la gracia de Dios también podemos participar de ello, ¿no? Vamos a comenzar cantando un himno, el himno 220. Himno 220. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombras de amor. Sobre él no vendrá ningún mal, y en sus alas feliz vivirá. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar, y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud, y sus pies nunca resbalarán. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar, y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, para siempre seguro estará. Caerán 1000 y 10,000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él, comunión disfrutar, y por siempre su nombre alabar. Amén. Sí, así como dice esta alabanza, todo aquel que habita bajo las alas del Señor no caerá, no fracasará, ¿no? Así dice esta alabanza. Y verdaderamente Dios también tiene mucha misericordia de nosotros y también de cada uno de los participantes, ¿no? De la misión también, y de todo aquel que en Él cree. Vamos a seguir cantando también otra alabanza, el himno 203. Himno 203. Los retornos no están activados, por favor. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador, mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Amén. Si esta alabanza también parte de la letra, está escrita en el libro de Apocalipsis, ¿no? Cuando dice, yo toco la puerta de tu corazón. Si oyes y me abres, yo cenaré contigo y tú conmigo. Así dice, ¿no? En su palabra. Sí, hermanos, por la gracia de Dios también, este día podemos alabar su nombre. Aún el alabar su nombre es un privilegio también para nosotros. Amén. Si mientras tanto también podamos ir revisando, ¿no? Nuestros celulares también para que no perjudique durante el tiempo que pastor esté compartiendo también la palabra, ¿no? Puedan poner en modo vibrador o también puedan bajar el volumen, ¿no? Puedan revisar este tiempo. Es en la que podemos nosotros también aprovechar para poder bajar los volúmenes, ¿no? Vamos a cantar otro himno, el himno 108. Himno 108. Vamos a cantar todos, hermanos. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión, ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón, para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Sí, hermanos, amén. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar también el himno 460. Himno 460. Dios nos envió a su Hijo Cristo en salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque él triunfó. Por mí vive, triunfaré mañana, porque Él vive. Ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor, batallaré. Y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Amén. Vamos a invitar también al presentador. Bueno, vamos a cantar una alabanza más. El número 196. A Jesucristo ven sin tardar, que entre nosotros hoy Él está, y te convida con dulce afán, tierno diciendo ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá, Señor, en tu mansión Contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Piensa que Él solo puede colmar tu triste pecho de gozo y paz, y porque anhela tu bienestar, vuelve a decirte ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá, Señor, en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Su voz escucha sin demorar, y grato acepta lo que hoy te da. Tal vez mañana no habrá lugar, no te detengas, ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá, Señor, en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Amén. Sí. Buenos días, hermanos. Nuevamente, hoy es el día domingo, servicio dominical. Por la gracia de Dios, cada domingo nos reunimos y también Dios está dando su gracia, ¿no?, para que podamos participar, escuchar sobre todo la palabra de Dios. Esta hora, como es domingo, vamos a invitar para que pueda orar al hermano Jorge Yujra, quien va a orar para el servicio dominical de este día. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas. ¿Sí? ¿Me acompañan, por favor? Vamos a orar. Vamos a inclinar el rostro y vamos a cerrar los ojos. Y, Padre amado, en esta mañana de domingo, Señor, en este último mes, Padre, estamos nosotros agradecidos, Señor. Realmente por su gracia y su misericordia, usted nos permite estar aquí, Señor. Realmente, Padre, siempre conforme a tu voluntad, nosotros, Padre, estamos aquí, Señor, dispuestos a escuchar y conocer más de tu corazón, Padre, a través de tu siervo, Señor. Este domingo también sea de mucha bendición para cada uno de nosotros, Señor. Así también, Padre, permite siempre, Señor, que los hermanos también puedan llegar, Señor, a este tiempo, Señor. Realmente porque tu palabra, Padre, para nosotros, para nuestra vida, siempre es esperanza, Padre. Aunque con mucha dificultad, con mucha necesidad, con muchos problemas, Señor, pero siempre, Señor, tú estás en nuestro lado también, Señor. Padre, en nuestra iglesia también ahora, Señor, estamos a poco tiempo del campamento, Señor, del encuentro mundial, Señor. Realmente, Señor, ayúdanos, Señor, permítenos la gracia, la misericordia, Señor. Yo sé que tú ya tienes todo preparado, Padre, pero, Señor, a nosotros también danos ese corazón, Señor. Danos la sensibilidad, Padre, para que realmente podamos trabajar en pos de este evento, Padre. Realmente, Señor, y a través de esta actividad también, Señor, muchas personas también conocerán el Evangelio, Señor, recibirán la salvación, Señor. Sea así este tiempo, Señor, que conforme a tu voluntad nosotros podamos avanzar, Señor. Así, Padre, te agradecemos y encomendamos, Señor, esta prédica, Señor, este día domingo, Señor, en tus manos. Orando así en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Nuevamente, ¿no? Ahora es tiempo de testimonio. Entonces, los hermanos que desean testificar pueden salir adelante para poder compartir su testimonio. Como durante tiempo, ¿no? Está trabajando Dios, así nosotros podemos escuchar, así podemos compartir todos juntos. Creo que Dios, ¿no? Es para Dios, es agradable, ¿no? El culto o el servicio dominical de este día, ¿no? Por eso podemos compartir. Si alguien quisiera, que desea testificar. Si puede salir adelante, ¿quién quiere compartir? Hoy, ¿cómo se despertaron esta mañana? Esta mañana estaba durmiendo, ¿no? De repente me desperté y quería prender luz. No había luz ya. Ahora desapareció luz. ¿Qué ha pasado? Entonces miré todo afuera, todo está apagado. No sé qué pasó, pero solo algún auto que pasaba tenía luz. Por eso, pero pienso que cuando Dios ve, aunque el mundo está oscuro, pero la iglesia que en el mundo eso brilla o está alumbrando, ¿no? Por eso nosotros siendo cristianos, así para los ojos de Dios alumbramos, ¿no? Sí, por eso ahora también, por eso estamos esperando que puedan compartir su testimonio, cómo Dios está guiando a cada uno de ustedes. Si quien quiere salir. Durante toda la semana han bebido, estaban con Dios, ¿no? Por eso. Si alguien que, o voy a llamar por sus nombres nomás, puede adelantar, ¿no? Más fáciles que pueda testificar, ¿no? Quien cada, por lo menos, ¿no? Que o cómo, dio, cómo recibió la salvación, eso también puede compartir. En qué momento, cuándo recibió la salvación, eso también puede testificar. Pues sería muy agradable para los ojos de Dios, ¿no? Cómo recibió la salvación, cuándo recibió la salvación, entonces Dios así puede guiar, ¿no? Muy bien. Entonces no hay testimonio entre los hermanos. Entonces vamos a... Ay, ya salió. Estaba por invitar, pero ya salió la hermana. Entonces vamos a escuchar el testimonio de la hermana que nos va a compartir. Buenos días, hermanos y hermanas. Yo quiero agradecer a Dios, ¿no? Porque un día yo vivía realmente muy sufrido, ¿no? Un día Dios cómo me ha sacado de ese lugar, ¿no? Cada vez que recuerdo, yo puedo agradecer a Dios, ¿no? Así también cada momento puedo agradecer también, ¿no? Todas las cosas que Él hace. Porque yo había leído antes que yo recibiera la salvación, yo participé a una iglesia donde había estado 24 años, ¿no? Cuando yo recibí la salvación, un día era como, participamos a un seminario con mi esposo, pero en ese seminario yo, ¿cómo comparaba? Yo decía, ah, igual nomás es, igual, todo es igual, así, así yo comparaba, ¿no? Pero pasando ese seminario era 4 días, pero pasando, jueves terminó, ¿no? Viernes de vuelta participamos. Esa noche yo recibí la salvación, ¿no? Como 9:45, yo exactamente me recuerdo, ¿no? Cómo Dios ha tenido ese día misericordia de mí, ¿no? Porque ese día yo escuché la palabra, ¿no? Porque yo tenía muchas preguntas, muchas iglesias también visité buscando. Yo decía, ¿por qué? Todo, mucho leía también la Biblia, ¿no? Pero había preguntas, por ejemplo, Dios decía, nueva criatura eres. Pero yo no parecía nueva criatura. Todo era, comparaba también, ¿no? El que no lee la Biblia sufría, yo también estoy sufriendo. ¿Cómo es esto? Decía, Señor, ¿cómo es esto? Así yo preguntaba, tenía mucha pregunta, ¿no? Y yo decía, ¿cómo será así, no? A cada iglesia visitaba, pero siempre encontraba algo fuera de la Biblia, ¿no? Y así vivía ese tiempo, ¿no? Pero Dios ha tenido misericordia de mí, ¿no? Uno como viernes en la noche yo recibí la salvación. Desde ese día Dios realmente podía ver mi vida, ¿no? Dios cómo ha ido trabajando en mi vida, ¿no? Ha ido cambiando, cuando ese mismo, todo era por la palabra, ¿no? Todo era por la palabra, me guiaba. Hasta ahora, ¿no? Siempre Dios me así, ahorita ya estoy como más de 20 años, ¿no? Yo recibí la salvación cuando los hermanos eran pocos, ¿no? Allá en Periférica, ¿no? Ese tiempo yo había recibido la salvación, ¿no? Y desde ahí tengo mucho agradecimiento, ¿no? Porque muchas veces yo, para mí era muy difícil porque yo no había estudiado así aquí en este mundo, ¿no? Entonces yo quería compartir, yo quería predicar así, ¿no? Pero un día fui donde el siervo, ¿no? Yo no he entrado a la escuela, ya no he entrado, y no sé, otros ya predican, y yo no puedo, así yo decía, ¿no? Pero siervo me decía, Pedro era letrado, así me exhortaba, ¿no? Ahí me he dado de cuenta, Pedro ha hecho recibir 3,000 hombres, así, ¿no? Así a través del siervo yo podía darme cuenta, él no era letrado, igual que yo nomás era también. Entonces Dios puede, desde ese tiempo también, podía tener confianza a Dios, ¿no? Por eso realmente este tiempo también, así invitando a mis familias, hay veces miro a mi familia, ¿cómo pueden ellos recibir? Solo miro la promesa de Dios, ¿no? Que dice, tú y tu casa serán salvos, así, ¿no? Entonces esa palabra recordando nomás estoy, ¿no? Y también veo a mis primos, así invito también, ¿no? Pero ellos no quieren. Pero Dios, como este tiempo, escuchaba también, ¿no? Que cuando salían de Egipto, cuando el mar rojo tenían que pasar, pero había mucha dificultad para los israelitas, ¿no? Así también para mí hay mucha dificultad, ¿no? Yo muchas veces digo, mi primo, fui, pero no, ellos no quieren así, ¿no? Pero una mañana yo escuchaba, ¿no? Decía, ustedes avancen, así, ¿no? Entonces ahora, dice Dios, que avancen nomás. No importa esa dificultad, mis primos escucharán. Así mi corazón también cambió de nuevo, ¿no? Entonces estoy muy agradecido a Dios, ¿no? Yo, por ejemplo, he recibido la salvación con Romanos 5:19, ¿no? Como yo tenía muchas preguntas, pero esa palabra me llegó esa noche, ¿no? En mi corazón. Por ejemplo, decía, por un hombre muchos fueron constituidos pecadores, y por un hombre también muchos fueron constituidos justos, así, ¿no? Ese día yo podía, yo por Adán yo era pecadora, entonces por Jesús soy justo, así, ¿no? Esa noche, ¿no? Yo podía. Entonces la hermana que me compartía también me decía, sí, hace más de 2000 años Jesús ha llevado tus pecados, así me decía, ¿no? Desde ese día yo tengo alegría en mi corazón, ¿no? Aun cuando vienen muchas dificultades, He pasado muchas dificultades, pero en esas dificultades donde yo he aprendido el amor de Dios, ¿no? En todas las dificultades que yo pasaba, yo agradecía a Dios, ¿no? Muchas veces he estado en escasez, muchas veces he estado, pero Dios siempre me hablaba, ¿no? Y Él, como decía, el Señor alimenta a los pájaros así, ¿no? Pero más que eso, así Dios hablaba, ¿no? Ay, Señor, decía, entonces usted me ama más que eso, así, ¿no? Así con Dios yo podía vivir, ¿no? Todo este tiempo, ¿no? Por eso estoy muy agradecido a Dios. Realmente, una cosa que no me gusta es cuando testifico, siempre lloro, ¿no? No es porque estoy sufriendo, no sé por qué me salen mis lágrimas. Muchas veces he preguntado a los siervos también, ¿no? Pero por eso hay veces no quiero subir a testificar, ¿no? Y eso un poco, pueden pensar que, ay, yo estoy sufriendo, así. Así yo digo también, ¿no? Pero así, hermanos, bueno, eso quería compartirles, hermanos. Sí, muchas gracias. Así, ¿no? Nosotros creemos de que Dios está trabajando con cada uno de nosotros. Y creo que el Dios que creemos ese es todopoderoso. Por eso ahora también, continuando con el programa, vamos a invitar a los niños quienes van a cantar Mi Dios es grande. Así vamos a recibir con un fuerte aplauso a los niños. Sí, los niños, como cantan, Dios, mi Dios es grande. No sé si ustedes cómo piensa también, así también piensa, mi Dios es grande, así piensa. O chiquito es así. O nada piensa. Mi hermana hablaba, Diosito nos va a ayudar, así decía, ¿no? Escribía así. ¿Cómo? Yo le dije, ¿cómo puedes hacer así? Porque Dios es creador de todo el universo, le dije. De allá ha cambiado su voz. Por eso ahora Dios dice, cuando escucha entonces, Dios nos va a ayudar, así piensa. Vamos a continuar con el programa como para escuchar, ¿no? Para escuchar la palabra de Dios. También pienso que deben llegar muy temprano, tienen que estar. También para escuchar canción de coro Nueva Alegría también. Gratis es que escuchamos, ¿no? Por mejor que venga temprano. Pero si fueran trabajadores de una empresa, llegaría la hora que quiere, serían fracasados, ¿no? ¿O no? Fracasarían todos. No sirve para nada, así puede decir. Pero yo pienso que mucha gente menosprecia a Dios. Eso es terrible. Por eso por eso próximo, ¿no? Venga más temprano. Entonces vamos a recibir Coro Nueva Alegría para que ellos también puedan cantar, para que nosotros también, nuestro corazón se pueda abrir mucho más. Van a cantar número 109, 192, Sin Cristo no tengo nada. Número 2, 392, Señor, tú me llamas por mi nombre. Entonces, todos juntos pueden cantar. Sí, así vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sin Cristo. Coro, un ratito puede esperar. Como cada domingo nosotros escuchamos, ¿no?, a coro que prepara todos los domingos. Entonces, por eso vamos a aplaudir para que ellos se sientan o más feliz o para que continuamente preparen. Sigue, vamos a preguntar algo más. ¿Puede cantar una canción? Vamos a pedir que cante una canción más para que nosotros, nuestro corazón sea más para poder recibir la palabra de Dios. Está muy bien, coro, puede cantar, ¿verdad? Sí, puede, va a cantar, entonces vamos a aplaudir. Quisiéramos, por favor, que en sonido nos puedan colaborar con el himno 114, con pista, por favor. Canción de mi espíritu, no hay amigo como Cristo. Sí, muchas gracias. Coro está preparado para todo. Yo creo que por eso mejor venga más temprano para poder escuchar. Entonces, así Dios está preparando cada momento, ¿no? Todo lo que nosotros necesitamos y sobre todo la palabra de Dios. Esta mañana también nos va a compartir el pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra. Por eso, antes de escuchar la palabra de Dios, vamos a ver el video, el resumen del campamento de supervivencia de jóvenes en Caranavi. Sí, vamos a ver el video. Sí, muchas gracias. Así hemos visto, ¿no? Los jóvenes quienes han participado en campamento de supervivencia en Caranavi. Ayer también han viajado los adolescentes. ¿Ustedes saben a dónde viajaron? A Oruro, ¿no? También hoy están allá, ¿no? Yo creo que los adolescentes recibiendo o están siendo entrenados, sí, sí, un día serán los siervos de Dios en el futuro. Sí, entonces esta mañana vamos a invitar al pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra de Dios. Sí, como cada domingo, ¿no? Está llegando el pastor y también los hermanos y hermanas. Entonces, ya muy pronto también está cerca, se está acercando también el Campamento Mundial 2025, ¿no? Entonces, así va, entonces vamos a invitar al pastor Andrés. Así vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sí. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Qhimas panaykunas, kunan paqarinpi qhawarisun iskay kaq Reyes libruta tawa t'aqapi. Ujninmanta qanchisninkama ñawirisun. Tukuychu tarinkichu wawqi masis? Ujninmanta pacha qanchisninkama ñawirisun. Ñawirisaqkuna wawqi masis. Ujnin profetaqpaq warminqa waqaspa Eliseoman willakurqa. Kamachiki qusayqa wañupun. Yachanki hina payqa Tata Diosta manchachikuq manuwarqayku chay runastaq hamuspa iskaynin wawasniyta apakapuyta munan. Wata runasnin kanankupaq nispa. Eliseotaq tapurqa, imatataq munanki qampaq ruwapusunayta? Willaway, imatataq wasiykipi tiyapusunki? Nispa. Warmitaq kutichirqa, kay kamachikiqtaqa mana imanpis kanchu wasiypi, uj yurupi aceitellawan tiyan nispa. Eliseotaq nirqa, riytawan llaqta masiskiniykimanta asqha ch'usaq yurusta mañarikamuy. Chanta wawasniykiwan khuska wasiykiman yaykuspa punkuykita wisq'aykakamuy, chay yurusmantaq aceite hich'ay junt'arachiytawantaq waqniqman churanki nispa, nirqa Eliseoqa. Hinapi chay warmiqa wawasniwan wasiman ripuytawan punkuta wisq'aykakamurqa, chaypitaq wawasnin yurusta haywarqanku, paytaq aceiteta hich'arqa, tukuynin yurusman junt'ariptintaq ujnin kaq wawanta nirqa, astawan yurusta apamuway nispa. Wawantaq nirqa, manaña astawan yurusqa kanchu nispa. Chaypacha aceiteqa manaña jutumurqachu. Chanta chay warmiqa Diospa profetanman hamuspa chay tukuyta willarqa. Paytaq nirqa, rispa chay aceiteta vendemuy, manusniykimantaq pagampuy, chay puchuqwantaq qankuna kawsamuychik nispa. Qanchis chishayninkama ñuqanchis ñawirinchis. Kay evangeliota uyariytawan askha wawqi masis agradecenku niraq paykuna kay evangeliota uyarisaspa chanta kay evangeliota hap'iytawan mana kikinchu ujinataq. Ñuqapis kasarakuni, soltero kasaqtiy qharis mana gustanchu mayllay t'aqsay. T'aqsakuytawanpis macrema churakuy munanku. Ñuqapis soltero kasaspa purispa viajaspa mana askhatachu apaykachaq uj pantalón jeanllata uj p'unchaypaq apaykachaq kani. Q'ayantin q'ayantin chayta churakuq kani. Imaynatachus parlanchis mayllaspa Mana uyanchisman crema churakuy munanchischu. Warmi sipaskunas churakunku. Aychanku astawan llamp'itu kananpaq, yuraqsitu kanankupaq, astawan k'achita kanankupaq paykuna churakunku. Casarakuytawan ñuqaqa uj kuti viajani, Estados Unidosman rini. Chaypi viajaspa ñuqa chaypi p'achasniy churani. Chayta waj suyusman rispa, waj lugaresman rispa, imachus kapuwan chayta ñuqa churakuni. Pero casarakusqaymanta viajani Estados Unidosman, uj kaj viajeypi casarakusqaymanta ñuqa maletayta kicharini, uj jina karqa tukuy imapis ordenasqayta kasarqa, ropa interior, ujninpi p'achas, pantalón jean, chantapis ashkha bolsitas tiyan, imataq chay bolsitasri? Chay bolsasqa cremas, chaypipis qhelqasqa kashan, ah munasqay kay t'aqsakuytawan, niraj t'aqsakuspa churakunki, t'aqsakuytawan kayta churakunki, mayllakuspa ujnin kaj cremata, mayllakuspa kay ujnin kaj cremata churakunki, jina sumaj chaypi churasqa kasarqa. Chaypi kasaspa warmi pay qhawan qosanta, chaypi kasqanta pay munan yanapayta jinamanta. Niraj casarakusajtiy soltero kasaspa, casarakusqaymanta warmiwan khuska tiyaspa, warmillay ñuqawan khuska kaspa mana kikinchu jinataj. Qankuna chayta qhawariychis. Niraj salvacionta hap'isaspa, chanta salvación hap'iytawan kikinchu kanman wawqe masis? Uj solteropis sapan tiyaspa chanta warmiwan tiyan, mana kikillantajchu, tukuy ima cambian, cheqapunchari ma kikinchu. Ñuqa ñawpajta mana Dioswan tiyaj kani, manaraj salvación hap'isaspa, salvación hap'iytawanrí manaña kikinchu wawqe masis, tukuy ima ujina. Kunan paqarinpi qankunapis chayamuspa iglesianchisman uyarispa kay evangeliota, imaynatachus Jesucristo wañun cruzpi, chanta wañuspa juchasninchista pampachan, llimphuchan tukuy juchasninchista. Chayta fe nejta, chayta creespa, aceptaspa kawsayniykichispi salvacionta hap'inkichis. Juchasninchista llimphuchaspa tukuyninta, chaymanta pacha ñawpajta sapallay purej kani, sapay chay deseosta, ch'ampasta atipay munaj kani. Salvación hap'iytawan Jesús ñuqawan, ñuqanchiswan khuska pay kawsaspa, chay warmi jina imantachus qhawawanchis, yanapawanchis, Señorpis kikillantataj yanapawanchis, mana kikinñachu kawsayninchis chaymantapacha. Santa Cruzpi kasaspa uj panayninchis karqa, payqa salvacionta taripasqa. Chay panayqa sut'iyayta jamuj cultuman, chanta chay panayqa sumajta palabrata uyarin, chanta sonqonpi tiyan ashkha agradecimiento. Ah, pastor, qan yachankichu ñawpajta imatachus kawsaj kani, manchay millay karqa kawsayniyqa, ma tukuy kawsayniyta ni atinichu, p'enqakuni, manchay khuchi millay karqa kawsayniy. Kawsayniy mana allinchu karqa, ñuqa salvacionta jinapis taripani iglesiapi kaypi tinkuspa, uyarispa Jesucristo wañusqanta ñuqa nejta, gracias qoni Señorman, ñuqa salvacionta taripani, chanta chay panayninchis jamuj iglesiaman. Chanta iglesiapi temprano pay jamuj uyarin palabrata, palabrata uyaritawan payqa qhelqan, yachaqay munan, chanta pay chayta waj runasman willay munan. Uj p'unchay nerqa chay panayninchis, pastor ñuqa salvacionta taripani, manchay gracias qoni chaymanta, qosay tiyapuwan ñuqaypata nin, qosayqa niraj salvacionta taripanchu, nitaj iglesiaman jamuy munatajchu, ñuqa munani oranaykita paynejta, ari hermana ñuqa orasaj Dios yanapasonqa nispa. Chanta uj tiempo pasajtin chay panayninchis chimpamun ñuqata, pastor ñuqa salvacionta taripani, manchay gracias qoni, tiyan qosay, ma qosay jamuy munanchu iglesiaman, qosaypata carácternin manchay sajra, mana munanchu ñuqa jamunayta iglesiaman, jinata pay nerqa. Chantapis qosaymanqa gustan machay, machan cervezawan. Qankunapipis qankunapipis panayninchis ñawpaqta salvacionta tarimunku. Warmis warmispuniraj salvacionta ñawpaqta taripanku. Imaraykutaq paykuna taripanku salvacionta ñawpaqta? Qankuna yachankichischu chayta? Rey iglesiapi qhawaspa astawan warmis tiyan qhariman qharismanta nisqaqa. Imaraykutaq panaykunas ñawpaqta salvacionta panku paykuna astawanchu huchallikurqanku? Astawanchu problemasnin tiyan? Astawanchu dificultadesnin tiyan? Ñuqapis kayta uyarispa huk kuti warmisqa atiyan warmiq caracterninqa ujinataq. Warmiq caracterninqa ujinataq, qharispata ujinataq. Chayta qhawaspa qhariqtaqa ñawin astawan karuman rin. Auto manejaspapis warmis maynata qhawanku ñawpaqta qhawanku, qharisri karuta qhawan. Ujinataq ñawisnenqa karuta qhawaspa tukuy ima qhawakun. Warmiri ñawin ñawisnenqa chimpallanman ima rikhurin chaypis usqhayta warmi reaccionan. Ñawin mana karumanchu rin jinata ninku. Chayrayku warmi qharita iskayninku yanapanakunku imarayku qhari astawan karu qhawan pero chay chimpapi qhari mana allin qhawanchu chaypi yanapan nin warmiqa warmi qharita imaynata yanapan? Imaynata yanapan? Qhari kani uyarinawayki tiyan, wayk'unayki tiyan, jinatachu yanapan? Warmiri, ñuqa warmi kani, mana kallpayuq kani, kay llasa, qan uqhariy, jinatachu yan, jinatachu ruwan? Ajina kashan chaynaqa, pero faltasqanta imachus warmiman faltan chayta qhari ruwan. Complementan. Imachus warmiman faltan chaytaqa qhari junt'an. Imachus qhariman faltan chaypis warmi junt'an chayta qharipaj. Chayrayku warmi qhari sumajmanta kasan iskaynin allin kasan maqanakunkuchus kanpis qanma allinchu kasanki jinata tumpanakuspa askha kutita discutinku pero jinapis mana allin yachankuchu imachus faltasqanta. Imachus faltan chayta pitaq junt'asan? Qosan junt'an chanta warmin junt'an. Kay sumajmantapuni kasan pero ashkhas mana kayta qhawankuchu imachus faltasqanta paykuna t'ukurinku allin kasani nispa defectollanta waj runajta qhawan sumajta parlan kanpis kay faltan kay faltan nispa mana qhawakunchu payqa imachus faltasqanta. Chayrayku chayta qhawan chay imachus faltasqanta chayqa kay runaqa parlan. Kay Boliviapis parlankuchu kay palabrata poqosqalla madurasqa nisqa kay askha faltan. Kay runaqa maduranña nispa. Paypaq faltanraq mana allinchu kay kasan qan jina jina nispa jinata askha parlan chayqa kay runaqa kay runamanqa niraq poqosqachu. Ñuqa campopi nacekuni tatasniy sut'iyayta campoman lluqsinku chanta tarpunku manchay kallpakunku paykuna llank'aspa cosecha tiempopi cosecha tiempopi paykuna arrozta qhawanku chay espiganta chay arrozqa wiñarin jinata pero chirimit'api primaverapi chayqa q'omercito wiñarin granosninpi such'uysitus manaraq sumaqtachu poqorin Chay arroz espigamantaqa hinata chiqan wiñarisan. Ima color kashan chay? Q'omer, q'omer wiñarin. Kay Boliviapipis kikillantaqchu? Qankunapis tarpunkichischu, cosechankichischu? Ñuqa huch'uymanta pacha llank'arini. Hamp'atuswan, saltamonteswan, ñuqa phulla kani tatasniytaq llank'aq kanku chaykama. Y wakin kutitaq yanapaway naq kanku. Ñuqa huch'uy kaspapis espigasta apaq kani, arroz, chay arrozmanta. Primavera tiempopi, verano tiempopi chay arroz sach'aqa chiqan puqun. Chantapis q'omer, granosniyuqña kanpis, niraq puqusqachu hinapis kashan niraq hatunchu. Cosecha tiempopiri, otoño killa estación, otoño estacionpi Coreapi cosechayku ñuqayku. Chayrayku estación otoñopi chay arroz sach'aqa mana chiqanchu. Chay granos hatuchisña, rakhus, llasa kasqanrayku imayna chay sach'a kasan k'umuykun. Colorninpis manaña q'omersuchu ima color kasan q'illuyapun. Chaytapis askha granosniyuq llasa kasqanrayku q'ala k'umuykuran. Chayta qhawaspa askha granosniyuq rakhus chantapis chayqa k'umuykuchin. Wayna kasaspa imata ruwan? Q'omer kasaspa chiqitan kaspa allin kaq kani nispa. Chiqapuni chayri imaynataq colorninri? Q'omer k'achitu qhawakun. Chaypi chiqamanta kasan. Pero otoño otoñopi chay arrozpaq colornin enterito chaypi k'umusqa k'umuykurasqa kanku. Ñawpaqta chiqan pacha karqa. Chay arroz sach'aqa astawan astawan maduran k'umuykun. Kawsayninchispipis ñuqa qhawani ñuqapis pasaspa ñuqa allin kaspa hinani razonni tiyan qhawaspa wak runasta ñuqa qhawani mana allinchu pay kasan nisinu allinchu mana allintachu ruwasan. Chayrayku ñuqa chay tukuyta hap'ispa confiakuspa ñuqapi ñuqaqa chiqan chanta imata ruwan? Qam mana allinchu kasanki k'umuykunayki tiyan. Pero chiqatapuni wawqi masis chay arroz sach'ata qhawaspa chay k'umuykun chay hayk'aq k'umuykun? Hayk'aq k'umuykun? Hayk'aqtaq astawan k'umuykun kawsayninchispipis hayk'aq k'umuykunchis? Qankuna maqanakuspa qusaykichiswan maqanakunkichischu manachu maqanakunkichis? Pitaq k'umuykun? Pitaq k'umuykun? Manachu k'umuykuy munankichis? Chiqallapunichu kay munankichis? Wawqi masi ukhupipis pitaq k'umuykun? Disculpawaychis, mana ñuqa allintachu ruwani, faltawanraq. Pitaq hinata parlan? Pichus astawan puquykun chay chay k'umuykuspa chiqallanpuni kashan chayri qam mana allinchu kasanki kayqa hina haqay hina kay runaqa niraq niraq puqusqachu kasan niraq allin puqusqachu niraq puqusqachu ima niyta munan kay wawqi masis? Niraq puqusqachu mana sirvinqachu kay arrozqa kay arrozqa sumaq puqusqa kashan chay chayta recién cosecharpayaspa chayta wayk'uspa mikhuy atinchis. Pi kawsayninchispipis kuraqña kaspa wasipipis tataswan wa usususninwan tatas ususninwan maqanakunchu manachu? Maqanakunku maqanakunku paykunaqa. Chanta pitaq k'umuykun? Pitaq k'umuykunri? Ususin tatay disculpaway mana ñuqa allintaraqchu hinatachu ruwan? Pitaq k'umuykun? Tatan k'umuykun. Tatan k'umuykuspa payqa waway nispa, payta munakuni. Hina k'umuykuspa tatanqa chanta imatachus munan, imatachus mañakun, tatan maman tukuy imata mask'anku allinyachinanpaq. Tatan mamanqa kuraj kaq sirvin wajkunata. Sullk'a kaqri? Sullk'a kaq mana sirviy munanchu. Ñuqapis kay llaqtapi qhawani sut'ita temprano hamunku, wakinkuna sirvinku, mana facilchu paykuna temprano hamunku, sillasta churaqaspa, pichaspa, wakinkuna hamunku recepcionistas chaypi chukuykunku. Qhipapi chukuykuspa predicana tiempopi qhipamanta ñawpaqman hamunanku tiyan. Mana allinchu kashan chay predicapaq, chayrayku wawqi mas ñawpaqpi chukuychis. Wakin wawqi mas sirvinku, mana kayqa facilchu. Pitaq kayta ruwanri? Pi ruwan? Kuraj kaq chay hermanos maduros, niraj maduroschu kasanku chayqa, chaykamalla parlasaq. Chaymanta qankuna qhawankichis sino entiendenkichis sino uchikantawan parlarispa wawqi masis ujniqpipis kaypi sumaqmantapuni lluqsisaq uj tiempota urqhuspa. Wawqi masis ch'ampaspi llakikunaspi tinkuspa kurajninmanta abandonanku. Kurajninmanta ma ima ruway munankuchu. Uj kuti ñuqayku Santa Cruzpi kasaqtiyku kicharerqayku guarderiata, ñuqayku t'ukuriq kayku ay kay Malma Verdepi astawan karupi kasan, pitaq wawasninta apamuwanqari nispa t'ukuriq kayku, guarderiata hinaman kichariyku. Hayk'aqchus uj matrimonio hamunqa apamunqa, wawanqa manchay rakhu, pero doctores kayku nispa mañakuq kanku. Paykuna doctores karqanku, ocupasqa kayku, kaypi wawasniyku saqesaqku, ñuqayku uyariyku qankuna iglesia kasqaykichista, ari ñuqayku misioneros kayku, ari allin kasan confiayku nispa. Chaymantaqa wawasnin manchay k'achits yuraq sits príncipes hina kasanku. Qallariyninpi ma allin purinkuchu, paykuna manchay k'achits kanku, chantapis rakhu sumaq mikhusqas. Chaymanta chayaspa iglesianchisman chayamuspa guarderiaman khuska kawsay qallarinku. Mama saqirpayan tukuy p'unchaynintin wawaqa waqan. Kunanqa manaña waqankuchu yachasqaña kanku. Chanta imata kasan? Pikunachus guarderiapi kaqkuna paykuna salvas hina kanku. Correykachanku, maqanakunku paykunakama. Chay rakhu kaqri k'achitu kanpis. Chantapis astawan lat'u, mana paykuna allin purinkuchu. Chay mikhuna tiempopi tukuy wawas imata ruwanku salvaki hina hamunku paykunaqa. Ñak'ayta haskimunku. Chayamuqtinku kanchu mikhuna manachu kan? Imaraykutaq ma kanchu? Wakin salvajes q'ala mikhukapunku, chayrayku ma kañachu. Chay k'acha kaqri ñak'ay chayamun, chayta qhawan ma imapis kañachu. Wakin wawaspata makinpi mikhuna kashan, mikhuspa ch'uqarispa paykuna mikhurisanku, ujninkaqta qhawallan chanta waqan. Uj tiempo pasqanmanta uj semana iskay semana pasar pay imataq kashan chanta yachankichischu? Imataq karqari? Mana rakhuchu. Usqhayta corrin. Chanta pay mikhun, paypis kawsarinanpaq chaypi mana pay usqhayta purinqa chayqa yarqhaymanta sino payqa wañunqa. Tatawan mamawan kasaspa tatanqa tukuymanta qoq médico kasqanrayku waqan qon, mañan qon, guarderiapiri Paykuna mañanku waqaspa chay k'acha kaj waqasan qonkuchu manachu mana imatapis qonkuchu. Ujnin ujnin kaj wawaman waqasqanrayku qonkuchu kayqa nispa nillataj. Kapusqanta qhechun. Astawan kallpayuq kaj chaypi kawsariyta atin. Wakin wawasri apamurqanku tatasninkuta. Chay wawasqa manchay alajitos karqanku nitaq allinta parlankuchu. Allin allin p'unchay nispa parlanku. Manchay alajitos kanku kanpis ma parlankuchu. Chaypi tiyaspa wakinqa hamunku allin p'unchay pastor, pastor, allin p'unchay pastor nispa hinata parlanku kanpis paykunaqa. Pero ujnin kaqri mana parlanchu, mayma entiendekunchu. Manchay alajitos kanku pero ma parlay yachankuchu. Watuyku maman celularesta tukuy p'unchayninpi haywan celularwan qhawan celularta haywaspa sapan purin celular qhachuqtinku waqan ma llank'aq saqinchu. Chanta imata ruwan tatan? Celularta haywaspa celular qhawaspa televisionta qhawaspa chay wawaqa uyarin manataq parlanchu. Payqa uyarin hinata tiempon pasan. Mana kanchu tiempo ensayananpaq practicananpaq siminata mana kanchu. Chayrayku kaypi músculos kanan tiyan allin p'unchay allin sukhay hinata payqa practicanan tiyan. Pero tatasnin qhechun tatasnin payman imata qunku? Celularta haywarpayanku. Chayta qhawaspa payqa kusisqa kasan. Pero kayrayku payqa mana yachaqay atinchu wawanqa. Chaypi guarderiaman apamuspa chay guarderiamanta chay wawata qhawaspa manchay k'achitu pero mana payqa rimariy atiqchu. Chaypi waj wawawan kasaspa parlanchu manachu? Parlan ari parlana tiyan. Takana tiyan imatachus nima entiendenichu. Ama maqawaychu parlana tiyan hinata maqanakun. Iskay killata uj killata kasaspa payqa yachaqan parlayta. Imarayku kayta parlashaniri? Ñawpaqta imata parlasharqani? Niraq puqusqachu kashanki chayta parlarqanchis. Guarderiallata qhawarispa. Kaypi askha wawqi masis dificultadesta taripaspa qayna qhawarisuma qayna carga karqa mana kayqa ruwakunñachu. Testificay, parlay, dirigí. Wakinkuna dirijanku hermanos khuska kayta pichasun llimphuchasun mana chayta niyta munankuchu. Paykunaman chay carga astawan allin lluqsinayki ripunayki. Kay iglesianchispi khuska ruwanchis khuska llank'aspa sumaqmantapuni kasan hina ruwasun. Mana ma ruway munanichu wawqi masi hina ruwasun khuska ruwasunchis astawan allin kasan kayqa. Evangeliota sirvispa Dios yanapawasun hina ruwasunchis. Chanta chay wawqi masi piwanchus parlan chay ujnin kaq wawqi masi iskay kinsa khuska llank'arinku. Wakinkunari tiyan wawqi masis imaynata paykuna llank'anku? Sapan, imaraykutaq sapan paykuna llank'anku? Peso paykuna chayan. Qanqa parlas chay mawyarinqachu phiñakunqa hinata paykuna tukurinku. Chanta imata paykuna prefierenku? Payqa salvacionta hap'in kanpis, ma salvación sirvinchu, sapallan salvon kani. Hinata sapay ruwasani nispa. Chaypis mana allinchu kasan, askha wawqi masi situaciones chayamuqtin, problemas chayamuqtin. Ah, kay runaqa manchay peligroso. Imatataq nin? Imaraykutaq peligroso? Kay t'una, kay kawsayninta t'unanqa, tukimata chinqanqa, tukimata t'unanqa. Pastor evadispa imaynata manchay peligroso t'unanita manchay destruyenqa ñawpaqta kawsayninta imatachus parlanchis. Ñuqayku qhawayku guardiapi aswan huch'istusta. Paykunaqa mamanankuchu tatasninmanta mañan, tatasnintaq yanapanku tukuy imapi. Manchay k'achitus kanku kanpis, pero ma puriy yachankuchu wawqi masis. Wakin sipaskunari k'achitas. Mana pronunciarqachu imatapis, ma sumaq parlaqchu. Paykunaqa pisillay ñuqa tukuy sinu makisninku uqharinkuman karqa. Chunka hinalla makisninkuta uqharinku. Nichu bicicleta apaykachayta atinkichis? Kunankama nichu yachankichis? Imaraykutaq bicicletata apaykachayta atinkichischu? Tatasniykichis mas rantirqachu chayrayku. Chayta entiendeyku. Pitaq bicicletata apaykachay yachari? Bicicletaman wicharispa chay bicicletata apaykachanku, qallariyninpi mana yachankuchu. Pi urmaqtinqa muqumanta purin. Pichus urman chayqa umamanta chuqakun, wakinkunari wasamanta makinkumanta. Chayrayku nana payta. Nanawan maqani urmasaq nispa, chaymanta manaña wicharimunanchu bicicletamanqa, manaña apaykachamunanchu. Kay runaqa mana apaykachanqachu matikusqanrayku. Hinapis urmachun kutita. Chay ujina yachisan. Bicicleta yachaqanqanku chayqa auto apaykachanastawan fácil kasan. Bicicleta apaykachay atispa autotapis apaykachay atinku. Pero mana bicicletata mana yachaqri auto ima nitaq atinqakuchu. Chanta manaña bicicleta apaykachay munanchu. Urman kanpis, pero practicana tiyan. Chayta practicaspa payqa ruway atin. Kaypi askha wawqi masis. Mana qhawakunchu kanpis. Imaynata parlaymari, imaynata dirigisaq, chaypi chayan uyarinkichikchu chay palabrata? Kay runa evadinchaqa kay runapaq mana ima suyaypis kanñachu, kay runapi nima suyay kanchu. Allitachu uyarishankichis? Allinchu kashan? Pero warmiwan qhawaspa payqa chaypi t'unananpaj qhawasharqa. Chaymanta uj wawa iskay wawa nacekun tukuy imata t'unanqa chayrayku kay runaqa q'alata destruyen. Juch'iymantapacha juch'iy imata saqey munan. Ma munanchu imantachus tiyananta kusiypi. Chayrayku kunan paqarin qankuna ashkha desviakunchis lecturapi. Imata ñawirinchis? Kayqa sumajmantapuni kashan, kayta parlanchis. Qankuna qhawankichischu kanpis wakin wawqi ima situaciones kan kargan tiyan, mana kanchu imapis, paykuna evadiy munanku, desviay munanku, payman parlananchis tiyan, wawqiy, panay, kayqa machay peligroso, sasa kanpis necesitan confiaspa Diospi, ujmanta uj kay kanpis, nanan kanpis. Bicicleta apaykachaspa autotapis apaykachay atinku. Nichus bicicleta manejan chay machachikun chay. Chayrayku runasqa purinan tiyan. Parajtinpis purinanku tiyan. Maymanpis riymuna, chiklimanpis autowan riymuna, maypis t'anta rantimuna autopi rantimuna. Waqa kunan paqarinpi qankunapis. Chayqa nichu falsificay kashan wawqi masi khuska kayta pichanchis, suya wawqi masi khuska ruwanchis. Qan kayta yachaqanki chayqa Dios qanta yanapasonqa. Ah, chayqa sumaq k'uchunchasqa kashan. Ordenarqankichu mana? Khuska ruwasun chayqa ujmanta uj chimpasun chayta jinaman ruwaspa qankuna hap'inkichis askha bendicionesta. Chanta qankuna muyuyniykinchispi askha runas chayamonqanku. Ñoqa risaj purisaj nispa nerqani. Wakinkuna ni juchallikunkupischu kanpis, imaynata ruwanku? Paykuna ch'imanta pichallanku ofrenda. Mana allinchu kaspa, pero kay runasqa jinata ima situacionestapis evadinku, jinata destruyinku kawsayninkuta. Tukuy kayta entiende atinkichis wawqi masis? Ari, recién yaykunchis, kuna kutirisun. Santa Cruzmanta uj panayninchismanta parlarqanchik, kay hermana jinata parlarqa. Qosay mana saqawanchu iglesiaman riyta, oración mañakuyki. Pastor jinallapuni qosay kashan uj wata, iskay wata. Paywan parlaspa ima mana payqa iglesiaman jamuy munanchu. Chantapis manchay cervezata tomani. Tomaspapis mana allintachu parlasan. Imayna chaypi kashaspa imaynata qankuna qhawankichej masis. Uj kuti iskay kutita ashkha watasta chantapis pay mashan cervezawan. Payqa mañakushan oración mañakuni qosaypaj warmiypaj nispa chaykunasta uyarispa mana atikunchu. Ñawpajmanta mañaspa parlaspa imaynata qankuna qhawankichis kayta uyarispa imatá ruwankichis qankuna kaypi wawqi masis. Kay pananchikqa sapa kuti iglesiaman chayamuspa Mask'an pastor mañakuni Ah, allin kashan kay pananinchis oracionchis. Imayna kanqari imaynatataq allinyachikamari chanta rotación karqa ñuqa La Pazman hamuni La Pazpi kashaspa ñuqa qunqani mana tinkuykuchu astawan chay pananinchis ñuqa tinkusaq paywan chayqa pastor watejmanta parlallanqataq. Imaynatataq kayta ruwaymanri? Pero wakin kuti viajayku Santa Cruzman ima evento niqtapis, jinapis uj p'unchay Santa Cruzman chayaspa chay panayninchisqa parlarqa. Pastor niwan, ay watejmanta pay nispa, oración mañawanqa. Mana saqewanchu maqawan chantapis ujyan cervezata. Pastor nirqa, panay panay nispa nirqani. Pitaq qosaykiri? Pitaq qosan karqa? Maqaj, warmi maqaj, ujyador. Chaypi kashan qosay hamun nin qosayqa. Chay chhikata qosan qhaway munarqa, qosan huch'uysitu. Ñuqaypatapis kay quyaniypi ah qosanqa machaq runa, maqan, saqra kay runaqa. Pero presentawaqtin huch'uy karay karqa, chantapis k'acha runa karqa. Qhawaspa payqa pastor niwan. Qanqa ah panay nispata qosan kanki arí nispa, qan salvacionta hap'inkichu arí ñuqa salvacionta hap'ini. Jinata pay nin ñuqa yachaniña saqra kasqayta, ah qan yachankiña saqra kasqaykita arí yachani nispa. Qankuna qhawariychis ashkha watasta jina kasharqani kayta yachaniña. Gracias qoni qan salvación taripasqaykimanta. Diosman gracias qonchis imatachus Dios cambian chantapis salvacionta qowanchis. Chanta napaykurispa despedikun. Pas, uj pastor parlarqa, ah, pastor yachankichu kay pananinchikmanta chay chhika watasta aguantan qosanta machaj, maqaj, nitaq saqejchu iglesiaman jamuyta. Kunan chay hermana jinachu karqa, ah, ñuqa payta riqsini. Qankuna yachankichis salvación imatachus taripasqanta ma yachanichu. Ñuqa payta iglesiallapi qhawani congregaspa. Chay ministro nerqa, qosanqa chay chhika watata toreaspa, qhatikachaspa maqaj, ma munajchu warmin iglesiaman jamunajta, astawan allin discotecaman rina jinata. Ama iglesiaman riychu, discotecaman astawanpis riy. Ari, imaynata jina parlay atinman? Warmichus kanman ñuqa parlayman iglesiaman riy nispa, discotecaman riy, mayman riy munankiri? Qosasniykichis maymantaj munan rinaykichista? Iglesiaman o munanchu discotecaman rinaykichista? Chay wawqeta uyarispa mana iglesia munarqachu, ma yachanichu ima imagenchus tiyan mana allinchu experiencia kaspa jinarqa iglesianejta. Chay ministro kayta explicaspa, kay wawqe masi chay chhikata qhatiykacharqa hermanasta, qosasta, jinapis payman gustan machayta, uj p'unchay cervezata payqa tomarqa ashkhata, auton tiyan nin, chanta cerveza tomaspa mana apaykachananchu tiyan ujyaspa, kaypi wakinkuna uyarispa mana apaykachanankuchu tiyan, pero payqa tomaspa apaykachasqa. Santa Cruzpi tiyan ashkha canales parajtan chaynejta yaku rinanpaj. Chay canalman yaykusqa nin. Payqa tomaspa ashkha kutita apaykachaj kanpis, ni jayk'aj jina accidenteta karqachu. Chay p'unchaypi mapaykachaspa chay ukhuman, chay larq'a ukhuman yaykorqa. Auto chayman yaykuykorqa. Ma llojsiyatarqachu chaymanta, chaypi tomarqanku ujyasqa cervezata. Chaypi qhepakorqa. Wawqe t'ukurej imata t'ukorqa? Kunanqa kaypi wañusaj nispa. Kay p'unchayqa kay p'unchaypi wañusaj nispa. Chantá ashkha t'ukuy chay payman charqa. Chantá payqa Diosman orarqa. Dios yanapaway, qan salvawanki chayqa ñoqa iglesiaman risaj. Ñoqa chay chhika watata warmiyta qhatiykacharqani. Maldicionpis kanman jina. Chay ratopi payqa pesachikorqa. Chantá chay hermano cambiarqa. Mana wañunchu. Chaymantapacha payqa iglesiaman chayamun nin. Chayta uyarispa payqa evangeliota uyarispa salvacionta tariparqa. Qankuna qhawariychis, ñoqapis chay chhika watata Santa Cruzpi kasarqani. Kay testimoniota uyarispa, chay panayninchis ñoqapis uyarispa, mana karqachu imaynamanta qosan cambianan. Pero kawsayninpi Dios imaynata llank'an? Tomaspa manejaspa chaypi urmakorqa canalpi. Ñoqa iglesiaman risaj, sirvimusaj, chaypi Dios salvación qowanchej. Chaymantapacha kunankama congregan iglesiapi. Chantapis jamun. Kunanqa warmiman manachu warmi kunan ch'isi kunan paqarinpi ñuqanchik ñawirinchis iskay kaj Reyes librito tawa t'aqapi kaypi ñawirisun. Kaypi llojsin uj warmimanta, profetaspaj wawasninmanta. Ujnin profetajpaj warmenqa waqaspa Eliseoman willakorqa, Kamachiyki qosayqa wañupun. Yachani jina payta Tata Diosta manchachikoj manuwarqayku. Chay runata jamuspa iskaynin wawasniyta apakapuyta munan, tawa runasnin kanankupaj, nispa. Chay warmi, chay profetaspa warmi kasqa, payqa sirvispa qosanwan khuska Señorta kay evangeliota apaspa Diospa palabran kasqanta kawsayninpipis uj p'unchay payqa wañupun. Chaymanta iskay wawaswan kay warmeqa qhepakun, chanta pay t'ukurispa qosayqa wañupun. Imaynatá kunan iskaynin wawasniyta chayta saqespa kay pachapi llank'aspa kunan paqarinpi kay uchillayninpi ñawirispa payqa ashkha qolqeta deberqa. Ujnin profetajpaj warmenqa waqaspa Eliseoman willakorqa, Kamachiyki qosayqa wañupun, yachanki jina payta Tata Diosta manchachikoj manuwarqayku. Chay runataj jamuspa iskaynin wawasniyta apakapuyta munan, wata runasnin kanankupaj, nispa. Kaypi ñawirispa mana payqa astawan avanzay aterqachu porque payqa ashkha qolqeta deberqa. Jinamanta uj runa masin jamorqa, chayamuspataj pagaway nispa nerqa, payqa mana qolqe kanchu. Señora pagaway mana kayllachu. Qankunatapis kanchu? Jayk'a runasman qonaykichis tiyan? Banco Visamanchu qonaykichis tiyan? Banco Solmanchu qonaykichis tiyan? Banco Chay warmi kikin ashkha runas munarqanku tiyayta allinta, jinapis Eliasqa manchay manuyoj karqa. Warmi mana qolqe kanchu ñoqa wawasniykita pasaj, nispa. Imarayku qolqe mañawarqanki jinata parlaspa? Qankuna t'ukuriy atinkichikchu kayta imachus kan chayqa apay atin. Kay ropero apasaj, chay mosoj zapatota apasaj, chay mosoj p'achata apasaj. Wasinta qhawaspa kanchu manachu kan? Ma imapis karqachu. Chayrayku chay acreedorqa pita pusay munan? Iskaynin usususninta mana imapis kanchu waj apananpaj. Apakapuy munan iskaynin usususninta. Mañakurqa, Señor, ñuqa pagasaj, ñuqa llank'asaj, hayk'aqkama askha kutita niwan jinamanta kunankama ma kutichimankuchu, kunan mana ñuqa atinichu. Ñuqapas iskaynin wawasninta allinchu kasan? Kaypi qhelqayku. Chay pay imata ruway atinri? Astawan allin wawasninkuta apanankuta astawan moqoman churakuspa, pero chaypi qonqorikuspa, mañakuspa, basta ñuqa necesitani chay qullqita. Mana kanchu imanpis ñuqa pasaj iskaynin wawasniypaj nispa, kaypi qhelqay nispa nirqa. Chay warmi qhawaspa mana imanpis karqanchu, ma capacidadnin karqachu, mayman karqachu kawsayninpi. Kawsayninpi tukuy imapis pasarqa. Imata ruwani ñuqa? Chay chhika tiempota llank'aspa, llank'aspa, tukukuyninpiri imataq tiyapun wasinpi? May imanpis kanchu nin, chayrayku kunanqa apallachun. Chaypi ma ima ruwaytaqchu kani chayqa p'unchaywaqa mas iskay chillaynin qhawarisun. Eliseotaq tapurqa, imatataq munanki qampaq ruwapusunayta? Willaway, imatataq wasiykipi tiyan? Tiyapusunki nispa. Warmitaq kutichirqa, kay kamachiykejtaqa mana imanpis kanchu wasiypi, uj yurupi aceitella tiyan nispa. Pay jinamanta nima alliyachiy aterqachu, nitaq atiynin karqataqchu. Chayrayku pay yuyarikurqa, yuyarikuspa Diospaq siervon kasqanta, Diospaq siervon kapuwanqa chay Diospaq palabran paypi tiyan, Diospaq siervonqa yanapawayta atiyan. Jinata visitas rirqa Eliseoman. Eliseo yanapaway nispa payqa mañakusarqa. Tukuy llakininta payqa willakusarqa. Kay situacioniy tiyan, kay acreedorqa jina manu qonay kasan, qan siervon kanki Diospata, pero ñuqapata ma atiyniy kanchu. Iskaynin wawasniyta kacharispa imaynata tiyasaj. Qosayta kacharpaspa ñawpaqta matikunchu kaspis. Iskaynin wawasniyta qhawaspa ñuqa kallparikuq kani. Chay iskaynin wawasniy kunanqa chay runa apakapuy munan, imata ruwaymanri yanapaway ari nispa. Jinata parlarqa Eliseoman. Eliseo kayta uyarispa mask'aspa imaynatataq kayta allinyachinqa? Imaynata allinyachinqa? Chanta waturqa. Ima kapusunki warmi? Mamay, imataq wasiykipi tiyan? Imataq chay mamata wasinpi karqa? Wawqi masis? Qhawarisun imachus kapusqanta. Payqa mask'asan imata allinyachinanpaq. Imaykipis kanchu vendenaykipaq? Chayta pagaspa. Jinata watuspa imachus kapusqanta wasinpi. Chanta wawas Eliseotaq nirqa, riytawan llaqta wasis masniykiman ashkha ch'usaj. Imataq wasinpi karqa? Imaynatataq chayta allinyachiy atin chay manusninta imaynata pay pagay atinman? Atinmanchu? Atinchu pagayta? Mana kanchu, matikunchu. Suyanalla, apanalla, jinata fracasaspa wawqi masis. Chanta pay nerqa, tiyan nispa nin, imataq kapusqanta kunan qhawarisun. Chay warmiqa chanta wawasniykiwan khuska. Eliseotaq tapurqa, imatataq imataq ka munanki? Qampaq ruwapusunayta willaway, imataq wasiykipi tiyapusunki nispa. Warmitaq kuticherqa, kay kamachiykejtajqa mana imanpis kanchu wasiypi, uj yurupi aceitellay tiyan nispa. Mayman kanchu pay p'enqaywancha kanan karqa, pero Eliasqa mask'aspa imachus kasqanta. Paypata aceitella uj yuritupi karqa. P'enqay kayqa, imapaj chay aceite yurupi sirvinri? Runtuta p'akirpayaspa chayta chayachispa chay tukukunqa iskay uj iskay runtulla chayachinqa kanpis. Paypata chaylla kaporqa wasinpi. Chayta parlarqa. Ima niyta munan kay? Mana atikunchu kay tema allinyachiyta. Mana kanchu imapis chayta Bibliapi kuna parlas. Entiende atinkichikchu kayta waqi masis? Ma atikunchu. Pero kaymanta kinsa chijllayninpi Eliseotaq nerqa riytawan llaqta masisniykimanta ashkha ch'usaq yurusta mañarikamuy. Chanta wawasniykiwan khuska wasiykiman yaykuspa punkuykita wisq'aykakamuy chay yurusmantaq aceiteta hich'ay hunt'arachiytawantaq waqniqman churanki nispa nerqa Eliseoqa. Eliseo chay warmita uyarispa wasinpima karqa maymanpis karqachu. Mayma allin yachatinchu apanallan tiyan waqaspa sufrispa fracasaspa. Chayqapunichari? Ma karqachu ni maynamanta. Pichus kaypi qhipapi puñusan. Uyarisankichikchu allinta? Puñunqa chayqa Dios rayo apachimusonqachis. Allin uyariychis, ari? Eliseo kayta qhawaspa chay warmiq wasinpi maymapis karqachu. Payqa confirmarqa mayma kasqanta. Mayma kanchu. Imaynamanta chay manuta kutichiy atinman? Wawqi masis, imaynamanta kutichiy atinman? A ver, imaynamantataq kutichiy atinman? Chay manuta? Imata qankuna ruwawaqchis? Tataykichismantachu mañakamunkichis? Mamaykichismantachu? Tiyuykichismantachu? Vecinoykichismantachu? O hamunkichischu Pastor Andresman? Qankuna imaynata ruwawaqchis? Payqa ma imatapis chay imatapis atiy ruwarqa yatarqachu chay manusta paganankama. Chay manu quqpis wawasninta apakapuy munarqa. Kunanqa mana kanchu ni imaynamanta. Kunanqa manunta qhawaspa pitaq astawan mañanmari. Chay chhikata mañaspa pitaq manuyatinmari. Wasinpi nitaq imapis kallantaqchu. Qhawanchis matikunchu imata allinyachiyta. Qankuna imata ruwawaqchis kaypi? Hina kaspa? Imata ruwawaqchis? Kadatachu kaykamalla kawsayni nispa Diosta saqispa? Imaynata ruwanqa wawqi masis? Iskaynin wawasniyta saqispa chapakapusaq chay sapallu tiyasaq. Llakisqa kasarqa. Mana kanchu imaynamanta kay ruwana kay urqhuna. Eliseopaqpis nichu karqa ni imaymanamanta ruwanapaq Eliseo nichu allin yachiy atin imatapis. Kaypi qhawarisun imatachus pay ruwasqanta. Kinsa chijllayninpi kapusunkichischu? Kuna paqaripiqa tukuy qankuna parlakichis mana atikuspa hina. Apachun iskaynin ususninta. Sufrinanpaq, fracasananpaq, mana karqachu ni imaynamanta pagananpaq. Pero Eliseo kayta uyarispa, Eliseo yachaspa tukuy kayta, Eliseo imata nerqa kinsa chijllayninpi. Qankuna ñawiriy atinkichikchu wawqi masis? Uj, iskay, kinsa. Eliseotaq nerqa riytawan llaqta wasi masisniykimanta ashkha ch'usaq yurusta mañarikamuy. Eliseo ima nerqa? Imarayku chay chhikata qullqita qunayki tiyan hinatachu nerqa? Tarde chamunki manataq ñuqapata qullqay kanchu. Hinatachu nerqa? Eliseo imata nerqa? Eliseoqa payta guiasan. Señora, kayta haqayta ruway nispa, hinata ruwaspa, haqayta ruwaspa alliyachinki, manuykita paganki nerqa. Wawqi mas kawsayniykichispi tal vez kanchus ma atinichu, ma atikunchu. Ari, chay llakikunas chayamun. Qankuna chayta chay warminachu qhawasankichis kanpis, wasiypi ch'usaq vasijalla tiyan, ma ima kanchu, nima kanchu, ma ima suyani kanchu. Kawsayniykichispipis hinatachus kikin chayamun. Qankunaqpi nisinu mana sino solución kaspa nichu. Pero Eliseoman chayaspa Eliseo hinata parlan, kikillantataq paypis ma allinyachinchu kawsayninta. Imaynatá chay chhika manu imayna hina kanmanri? Eliseo maymatachu mayki hinatachu parlarqa. Kinsa chijllaynin qhawarisunchis imatachu Eliseo nerqa. Eliseotaq nerqa, riytawan llaqta masisniykimanta ashkha ch'usaq yurusta mañarikamuy. Imata mañakuna tiyan? Ch'usaq yurusta. Mañakamunki chayqa askha yurusta mañakamuy. Chayta uyarispa Eliseoqta kanchu manachu plannin? Tiyan plannin. Paypata tiyanchu allinyachinanpaq atiynin manachu? Payqa atin allinyachiyta. Riy mañakamuy. Imata mañakuna tiyan? Ch'usaq yurusta. Ashkhata pisita, ashkha yurusta. Hinata parlasan. Allintachu mañarqanki? Allintachu mañarqanki? Imarayku ma kutichimunkichischu? Allintachu mañarqanki? Ari, allin mañanki chayqa wasiyki ukhuman qan wawasniykiwan. Y chay wasiykiman yaykuspa punkusqaykukuspa chay aceiteta hich'ay hich'ay yurusman. Chayta nisan. Eliseo atin allinyachiyta tukuymata, tukuymata yachaspa, tukuy kayta yachaspa, kunan payqa guiasan. Chaymantapacha kunankama uyarispa Eliseo guianta. Warmejta kanchu imapis allinyachinapaq nichu. Warmejta may imapis karqachu. Chayrayku payqa waqaspa phutisqa chaypi Eliseo Eliseotaq allinyachiy aterqa. Warmi riy hinata parlan. Chaypi parlaspa kay sumaqmantapuni karqa. Payqa uyarispa imaraykutaq chay chhika yurusta mañakunki imapaq kayri nispa. Hinamanta aceiteta hich'aykuspa manuyqa 1000 dólares. Imaynata kayta allinyachinqa? Manuyqa askha mañakun aceiteta hich'an. Maypitaq chayta Eliseo ruwanqari? Chay warmi hinatachu kuticharqa? Eliseomanta tukuy vecinosniyta mañaspa tukuy rasuwanku ñuqata manchay p'enqay nispachu pay uyanta hap'ikuspachu reaccionarqa? Paymanta nerqa? Ari. Qan yachanki, qanta ñuqa uyarispa payqa imantachus Eliseo nerqa jinata ruwarqa. Chanta payqa yaykuspa aceiteta junt'aykuchispa q'ala junt'acherqa. Maman chantamataqa waway apamullaypuni, mamay manaña vasijas kanchu, tukukapunña, jinata nerqa. Niñachu tiyan? Imata ruwasun, kunan imata ruwasunri? Eliseo imata nerqa? Imata nerqa Eliseo? Askha yurusta mañukamuy wasiykiman yaykuy. Tukuy ima nisqanta ruwarqa, junt'acherqa, jinapis tukukaporqa, chay vasijas tukukorqa. Kunan imata ruwasaqri? Chanta kaypi watuspa qanchis chijllayninpi. Chanta chay warmeqa Diospa profetaman jamuspa chay tukuyta willarqa. Paytaq nerqa, rispa chay aceiteta vendemuy, manusniykitataq pagamuy. Chay puchojwantaj qankuna kawsakuychej, nispa. Yurusta junt'achispa pay ma yacharqachu imatachus ruwananta. Kunan imata ruwasun nispa nerqanku. Chantaqa pay Eliseojpajman rerqa Diospaj kamachin imaynatachus Dios qan niwanki jinata ñoqayku junt'achiyku cuartoyqa vasijas junt'a imatakuna chay aceitewan ruwasaj ñoqa. Payqa ma cuenta qokojchu, payqa mana yachanchu imata ruwasaj ñoqa. Eliseo imata nerqa? Kaypi imata nerqa kaypi ñawirispa waqi masis? Nichu yachanki? Apakapuy, apay, vendemuy. Chayta vendespa kutichenqa manusninta. Puchusqantatajrí wawasniykiwan tiyay chaywan. Amén wawqi masis, kunan paqarinpi allinyachinchu manachu? Waqshallanpunichu payqa? Alliyachinchu manachu? Allinyachin wawqi masis. Kunan paqarinpi kikillanta kawsayniykichispi ima llakiytaq tiyanri? Ima llakiy kanman paypata? Llakikunay enemigos ima problema tiyan? Sufrinchu? Waqanchu? Quejakunchu? Kunan paqarinpi qankuna kunan qankuna kikin chay warmi jina uj tiempo sirvispa chanta karunchakuspa. Chanta jina ruwaspa ruwaspa kunan paqarinpi kicharispa jinamanta Dios jina ruwan. Ma ima llakiypis kanchu qankunataqa allin chay kasan. Ari mana capacidadnin kanchu hermanos chaynejta, payqa qhatin. Imata ruwani kunan? Chinkanqa chayri, fracasanqa, imata ruwasaj ñoqa? Ari, jinata sufrisan kay mana yachanchu imatachus ruwananta, jinata Diosman parlan. Diospa kamachinman jina parlan. Chantapis ni allin entiendespinanchu. Manuyqa kay, jaqay, aceiteta jich'aykuspa chay yurusman Eliseoman. Nichus entiende aterqachu Eliseota, pero kunan paqarinpi Eliseota tukuy imaymana allinyanan tiyan. Diospa siervon Diospata atiynin tiyan. Payqa junt'anqa jinata imatapis niy confiakuspa kaypi nin. Chay warmiqa Dios profetaman jamuspa chay tukuyta willarqa. Paytaj nerqa, Rispa chay aceiteta vendemuy, manusniykimantaj pagamuy, pagampuy. Chay puchojwantaj qankuna wawasniykichej, nispa. Eliseo nerqa vendenanta q'alata q'ala payqa venderqa, wawqe masis. Jayk'aj chayta vendespa, tukuy aceiteta pay venderparqa, qolqe ma alcanzarqachu manunpaj. Tiyanchu problemasniy? Entiendenkichischu ñuqa watasqayta? Vendien tukuy imata. Qolqeta ganan. Jayk'aj qolqeta ganan chay warmi? Jinapis venden q'alata, jinapis mana manunpaj alcanzanchu. Qankunata tiyanchu problemasniykichis hermanos? Imarayku ma manunpaj alcanzarqachu? Kanchu problemas hermanos? Piqpata tiyan probleman? Watejmanta jamuspa Eliseo, qan ninki vendey, vendey, mana alcanzanchu kayqa, allinyachiway nispa. Ama llakikuychu watejmanta mañakuspa. Kuti confian. Faltanqa chay ima problemata kamari? Uj kuti Eliseo paypata tiyan ima allinyachinapaj. Chay puchusqanwan qanqa allin tiyakuy wawasniykiwan. Kunan paqarinpi tukuy wawqe masis kikillantataj imaraykutaq ñuqanchis sufrinchis? Ima problemas situaciones tiyan? Domingosta hamunku kayman runas. Imarayku hamunku iglesiaman? Chanta mañakunku. Chanta askhaspa tiyan condenaciones sonqonpi. Ñuqa huchallikuni Dios. Ñuqa kayta ruwani huchallikuni. Kunan p'unchaypipis kikillantataq askha runas iglesiaman hamuspa munanku alabayta Señorta, ayunaspa Señor ofrendas Señorman sacrificaspa servispa. Mana condenakushallampuni tukuy kawsayninpi. Qan kayta ruwarqanki, kayta qan ruwarqanki, saqra imasta ruwarqanki, hinata condenan. Iglesiaman hamun kanpis. Hamushallampuni iglesiaman, hamushallampuni. Chaypi qhepa huchapi qhepakapun. Kunan paqarinpipis kikillantataq qankuna ukhupi ni allinyachiyta atinkichischu chay huchasta. Mana yachanichu imantachu kayta allinyachinanta, hinapis wawqe masis kunan paqarinpi. Chay mamapis mana ima ruway atirqachu. Nichu allinyachin Dios tukuy imata? Allinyachin, hina qhelqasqa kashan kikillantataq kunan p'unchay askha runas chay hucharayku. Munanku ruwayta tukuy imaymanamanta, mana yachankuchu allinyachiyta, paykuna ñak'arishallankupuni, mañakushallankupuni perdonta, alabashallampuni, hinata ruwashallampuni. Mana ñuqa pimapis kanchu, mayma ruway atinchu allinta, imata kayta yachasaqri nispa. Hinapis qankunapi kunan paqarin uyarini. Allin yachanqachu mana imatataq solucionta qunqa? Dios tukuy imata allin yachanqa. Romanos qhawarisun. Romanos librota phisqa t'aqapi suqta chillaynimanta pacha ñawirisaq wawqe masis. Romanos librota phisqa chillaynimanta suqta chillaynimanta pacha ñawirisaq. Ni imaynamanta salvakuyta atisaqtinchis maychus tiemponpi Cristo wañurqa huchasapasrayku. Chiqamanta mana pipis wañullachu uj chiqan runarayku. Ichapis atinman wañuyta k'acha runarayku. Pusaqninpi. Chay tukuywanpis Dios munakuyninta rikuchiwanchej huchasapasllaraj kasaqtinchis Cristo wañurqa ñuqanchejrayku. Cristo wañun huchasapasrayku. Kay pachapipis wakinkuna wañunku k'acha runa kaspa, pero kaykunaqa mana wañunqankuchu huchasapasraykuqa. Kay pusaqninpi nin Dios kaypi qhawachiwanchis. Chay tukuywanpis Dios munakuyninta rikuchiwanchej huchasapasralla kasaqtinchis Cristo wañurqa ñuqanchejrayku. Imaynata parlanchis? Askha kutita iglesiaman hamunku, perdón mañakusanku, pero imayna saqra kanchis? Askha millaykunasta ruwanchis. Chaymanta kayman ñawpaqpis ñuqanchisqa huchallikusunchis. Mana atinchischu kayta controlayta. Kayta yachaspa saqras kanchis, huchasapas kanchis. Dios hinapis munayninta qhawachiwanchis ñuqanchispaq. Chay tukuywanpis Dios munakuyninta rikuchiwanchej juchasapasralla kasajtinchis, Cristo wañorqa ñuqanchejrayku. Chanta Jesucristo kay salvacionta qowanchis, sisq'onchikllanin qhawarillasuntaj. Cristoj llawarninrayku Diospaj cheqan runaspaj qhawasqa kajtinchis, kunanqa astawanraj paynejta Diospaj k'aja phiñakuyninta salvasqallaraj kasunchej. Señor Jesucristo wañun ñuqanchejrayku juchasninchejrayku, ñuqanchis kanchis justificasqas. Justificasqas kasaspa ima niyta munan kay? Qankunaqa justos llimphus kankichis. Kaypi nisawanchis Jesucristo wañuyninmanta parlasawanchis. Astawan justificasqa kashaspa llawarninpi. Señor Jesucristo wañuyninpi, Jesucristo t'aqan cruzpi wañuyninnejta llawarninnejta llimphuchawanchis tukuy juchasninchista. Chayrayku Bibliapi nin Jesucristo parlasan qankunamanta kunan paqarinpi imata nisan? Justificasqaña kaspa. Chay palabrata entiende atinkichischu, hermanos? Justificasqa kaspa. Llimphusña, justos, juchasniyki llimphuchasqaña, pampachasqaña, tukuy kawsaynikipi kaymanta ñawpaqman juchallikuqa tukuy uj kutillata tukuy sajra ruwaykunasta juchasta llimphuchaña. Kaypi nin chayrayku palabrapi justificasqaña kaspa llawarninpi. Paynejta Señor Jesucristo nejta ñuqanchis salvos kasunchis. Maymanta salvos kasun? Iramanta. Ashkha runas hamusanku iglesiaman, perdonaway, perdonaway, Dios castigawanqa. Ñuqa juchallikuni, jinata waqasanku, llakisqas hamunku. Pero kaypi niwanchis salvosña kasqanchista. Señor Jesucristo nejta ñuqanchis salvos kanchis. Maymanta salvos kanchis? Ñuqanchisqa juzgasqa kananchis karqa, infiernoman yaykunanchis karqa. Kunan paqarin qankuna Jesucristo munayninta qhawaspa pay wañun juchasninchisrayku, chayrayku salvos kanchis chay phiñaymanta. Amén. Hermanos, qankunapis salvos kankichis chay iramanta? Nichu chay phiñayta hap'inkichis? Niñachu? Pitaq hap'inqa? Chay chay k'amiyta pitaq hap'inqa? Makiykichis uqharichis pitaq ñuqa hap'illasqapuni chay k'amiyta nispa mana kañachu pipis. Qankuna salvos kankichis nin, mana pipis chay phiñakuyta chay hap'inqachu Diospaj maldicionninta. Señor Jesucristo nejta ñuqanchisqa manaña. Chunka chisllanipi Diospaj contranpi kashasasparaj ñuqanchejqa churinpaj wañuynin nejta Dioswan allinyachisqa karqanchej. Astawanraj ari Dioswan allinyachisqaña kaspa salvasqa kasunchej kawsasqanrayku. Ñuqanchis enemigosni karqanchis chay juchaswan kawsaj kanchis chay condenacionwan. Pero Señor Jesucristo wañuynin nejta ñuqanchisqa reconciliasqa kanchis tukuy juchasninchista llimphuchaspa chanta kunan justos kanchis reconciliasqa kanchis Tata Diosninchiswan. Chayta entiende atinkichischu hermanos? Ñuqanchis enemigosnin karqanchis kunanqa reconciliasqa kanchis. Ñuqanchis mana jayk'aq atinchischu Señor Jesucristo nejta Señor Jesucristo wañuynin nejta ñuqanchisqa reconciliasqa kanchis. Kunanqa Dios qhawaspa qankunata imatataq nenqa wawqe masis? Qankuna juchallikurqankichis sajras enemigos hina paykuna jinatachu parlanqa? Dios imatataq niman qankunamanta? Manachu yachankichischu imatachus Dios nenqa chayta? Reconciliasqa nin. Ima niyta munan chay? Iskay ukhupi maqanakusqanku. Nari maqaspa senqata p'akirparqa llawarta urqhorqa. Chay amigonri cheqatapuni payqa perdón mañakorqa, disculpe nispa. Chantá senqanta operarqanku, cheqanta ujtawan churarqanku. Chantapis pollo Copacabanata qorispa, disculpe pesachisqa kasani, jinamanta watejmanta khuska purisun nispa. Allinchu nispa. Qankuna imata chanta ruwankichis? Operarqanku cheqanta ruwachispa. Ay. Astawan k'achitu kajta chantapis pollo Copacabana invitaspa imata ruwanqari? Imata ruwanqa? Maqanakusllampuni qan sajra kanki senqayta p'akinki nispa ñoqapis jina ruwasaj jinatachu ruwanqa? O reconciliakunqachu cheqapunchari? Khuska Copacabanapi mithaspa chay pollosta mikhunqanku manchay misk'i waqamasqanpis. Chayta entiendey atinkichischu kikillantaj ñoqanchis enemigon karqanchis. Pero Señor Jesucristo wañuynejta ñoqanchis reconciliación ruwanchis. Imaynata qhawawasun? Runamasis waqamas qankuna salvo kankichis. Dios qankunata abrazasonqachis 11 chillanpi mana chayllachu astawanqa Diospi kusikullanchejtaj Señorninchej Jesucristo nejta pay Dioswan allinyachiwasqanchejrayku. Amén, wawqe masis. Ñoqanchis enemigos nin karqanchis kunan paqarinpi askha runas condenakusanku payqa juchayojllapuni kasanku chayrayku llakisqa phutiy waqasanku paykuna paykunaqa munanku kanpis jamunku iglesiaman Señorta alabanku oraspa ayunaspa ofrendaspa kikin pay mana allinyachiy atinchu paykunaqa manchasqa kasanku sufrimiento tiyan imaynatachus Diospaj ñawpaqman chamuspa Dioswan chamuspa Diospata tiyan allí Dios tukuy ima allinyachiy atin. Amén wawqe masis. Ari chay Diospa nan jina chay warmita yanaparqa kikillantataj Dios wawanta kachamuspa Jesucristota kay pachaman kachamuspa allinyachin. Tukuy juchasninchista pampachan. Bibliapi nin qowanchisña reconciliacionta. Ña reconcilia chayrayku reconciliasqa kanchis. Chayrayku Dios qankunata qhawaspa Dios bendicionita qosonqachis. Dios ojllaykuspa bendiciones qosonqachis. Salvación taripayta wawqe masis ima llakiypis ima ch'ampapis kachun qankuna may machayta allinyachay atinkichischu ama llakikuychischu mana chayqa punkuykuta kicharisllapa Diospa Diospa ñawpaqenpi siervospa ñawpaqenpi uyarispa Dios kayta allinyachinqa kunan paqarin kaykama compartisunchis. Ñawpaqta orasunchis, oraspataq tukusunchis. Tata Dios, kunan paqarinpi uyarispa uj warmimanta, chay warmiqa Diosta riqsispa, sirvispa, qosanwan khuska Diospa palabranta, uj p'unchay qosan wañupun, chaypi pay ripun kay Iskay wawasninwan payqa allí tiyan munaspa mana cuenta qokuspa payqa askha manuyoj kasharqa mana allin yachaterqachu. Chantapis uj acreedor jamorqa apakapuy munarqa iskaynin wawasninta chaypitaj payqa materqachu ima ruwayta sufrispa waqaspa jinapis Diosqa qanqa Qanpata tiyan atiyniyki, qanpis atinki allinyachiyta kayta. Diospaj profetannejta Eliseonejta pay qhawacherqa atiyninta, chantapis munayninta chay warmiman. Tukuy ima nisqan Diospaj profetan chayta ruwaspa payqa qhawayaterqa tukuy manuta pagaspa, iskaynin wawasnintapis allinta tiyaspa chaypi Tata Dios kunan paqarinpi ñoqaykupis chay warmi jina Señor Dios Diospaj siervo tiyan kay llakiykunasniy kay situacionniy tiyan ma atinichu ruwayta mana chaykama ñoqa munani saqeyta ma ima ruway atinichu chanta uyarispa Diospaj guianta Diospaj palabranta Dios yanapawasun Dios yachanqa kunan paqarinpi uyariyku Tata Dios kunan. Manchay gracias qoyku palabraykinejta. Gracias qoyku. Orayku, Señor Jesucristo sutinpi. Amén.